Pini karbeng long arat pan nili kapacani panjipu alam thi abangke kitam tangani karbeng long Thomas Council CEM anparta MLA Dr. Tulram Hang Assam Legislative Assembly long karbeng long Harman Article 244 mate hemprekang them alangli Assembly long nijidun lo asukane idun alam thi aputhak BJP ang government mate BJP sarkar tum lapen tim karbeng long mate karbeng long Thomas Council along BJP atum kachari kathi geding atum mate election pan khai tang atum election aprang lo pate karbeng long arat phan kapnang hu asai claim verati asi non tame munang ke council election lo mate MSC election lo aso potong Assam Assembly lo CM anparta MLA Dr. Tulram Hang hemprek aputhak kanajin ba bata matha dam melo asi BJP sarkar to mate tim karbeng long kachari pon kejapon atum ke election aprang lo pate karbeng long rata phan pamang huverati asinon tami election nangkeli purok dok lo jikloen point throk an sido jolo asinon tami karbirat phan amek pan luji kapamang hoji abhi to ke klema pata matha me milo basi central pan ke karbi anglong phan hemprek nang PG pu a proposal ari pata me Robindro rong pipen tami alang me thang Facebook page no pasini pot elo basi lahai ke drama phanchak pata me Robindro pen pasini pon lo puai phetame ilitum karbeng long Thomas Council long ACM Dr. Tulram Hang bangke Assembly long hemprek aputhak jaidon delo laki ratum mang huprong ason lo ase hak tum ke hok tin mang tin lo hak tum ke election aprang pasi hemprek aputhak kan idun patami matha tam atum tadulo asi ni tami mang hudam delo asi election aprang lo pati BP tum mati tim karbeng long keja tum hemprek mata article 244 abangsu alam thi ningi sirakati asnon tami CM Dr. Tulram Hang ke MLA hai Allah MLA tami ke man Allah la selangli hemprek aputhak tami Assam Assembly long pachini pun Allah mate hemprek aputhak ke tamthi paklang Allah la pen karbeng long ra tami chini lo theklong lo la si MSC kilik aprang lo pot mate MSC election ngang te bokala pot la so potong hemprek aputhak kan hidin ma potama tama melo